nijor DBS laga osor te Kohima te gari accident kura laga ami khan dikhi pai ase. Ekta tu hoile tu Sumo Tata ase, etu tu hoile tu passenger gari ase, aru ekta tu Alto 800 ase. Ena etu tu juntu jaga ase koile etu tu Don Bosco School laga thik osor te ase. Enika hoi kena yate manu khan koa la hisab te tu hoile tu school laga timing bi ase, rush bi thaka pra. Enika ekta chutu galti overtake kuria homoi time te pra ahi kena etu Sumo passenger bukhi kena jai thaka laga etu gari te lagise. Ami khan driver tu matha pra, Alto chola la tu matha pra tai laga windshield khan bi bhangi kena bishi jokhom pa laga ami khan dikhi paise. Juntu video te dekhabo napare. Etu video tu hoile tu awareness manu ke dibo nimite he ase. Ami khan chutu galti ekta pra ami khan yate passenger khan jai thaka etu khan ke bi delay kuri di ase. Kunba tu bimar simar dukh digdar pra bi nijor ghor family bisari kena jai thakibo pare, hoile bi enika accident log pa etu nimite he yate rukhai kena gari tu mobile chamber khan bhangise. Aru etu radiator khan bhangi kena cholabole digdar hoi kena etu jaga te bohi ase. Aru takhan alag gari hi bisari kena nijor bosti te jabole laga enika ase. Aji ami khan gari chola khan hushiar pra kuribo lage laga ami khan yate pra dikhi pai ase. Chutu ekta galti pra bishi nuksan hoi ja, nijor bi nuksan, manu ke bi nuksan pohoncha laga ami khan aji phujor bi yate dikhibo pari ase. Etu jaga tu hoile tu ami khan thik Don Bosco School laga osor te ase. Etu rasta tu DBS ja laga ase. Aru enika hoi kena gari accident kuria tu etu thik DBS school tu etu ase. Aru DBS school laga niche te ami khan zoom kuri kena saishe koile etu jaga te turning te accident hoi kena thaka laga ami khan dikhi pai ase. Apni khan etu video sai dia nimite thank you. Jodi apni etu channel te notun ase koile tu subscribe kuri dibi. Thank you.